Күөх хонуу ортотугар дьиэ дьиэчээн турбут, аттынан кутуйах сүүрэн испит. Кутуйах дьиэ дьиэчээҥҥэ киирбит, соҕотоҕун олохсуйбут. Дьиэ дьиэчээн аттынан бах-бах баҕачаан ыстаҥалаан кэлбит. Хабах-хабах чээчиччээн баары кутуйахпын кинини Мин баабын. Икки буолан эйэ дэмнээхтик олорбуттар. Дьиэ дьиэчээн аттынан куобах сүүрэн испит. Дьиэ дьиэчээн ким баарый? Эн киминий? Мин куобахпын. Үс буолан эйэ дэмнээхтик олорбуттар. Дьиэ дьиэчээн аттынан саһыл сүүрэн испит. Түөрт буоланнар иллээхтик олорбуттар. Дьиэ дьиэчээҥҥэ бөрө кэлбит. Биэс буолан олорбуттар. Дьиэ дьиэчээҥҥэ эһэ кэлбит. Кыыллар алта буолан күн бүгүнүгэр диэри эйэ дэмнээхтик олороллор үһү.